juon iaan ṃōttan eọñōd ko ad me ekadik bwe aer ḷajuur ilo jeḷā ko ad ṃakṃaki. Im eọñōd in ej etan pilpil. Jab meḷọkḷọk bwe elōñ kain eọñōd ko rekadik weeppān. Im ṃokta jān ad katak kōn pilpil, program in enaaj bōktok jet kain eọñōd ko me rekabwilōñlōñ bwe jen roñjaki im keememeji im ban meḷọkḷọki iuṃwin kar jeḷā im meḷeḷe ko an rūtto ro jibwid im jiṃṃaad. Eọñōd in pilpil ej ṃōttan eọñōd ko raorōk. Ijoke jen jab meḷọkḷọk bwe ek ewōr an kapeel ekkar ñan ri kōṃanṃan eo. Ek ej jerbal ilo bōkā. Im eḷaññe kwōnaaj ilọk ilo bōkā eo ejekkar, kwō jāmin lōñ koṇam. Eḷaññe kwōnaaj pilpil ilo bōkā eo ejjab bōkā in pilpil, ejāmin wōr koṇam. Bōtaab jeran ñe eọñōd in enaaj juon eọñōd eo ekọọrọọr, ak kōnke kwe make eo kwōrupe rule in eọñōd, kwōnaaj aṃ jerata eo. Jen bōktok ṃōk jet eọñōd ko rekabwilōñlōñ. Kaikaidik ak eọñōd ṇe ri-Rālik rej ba konak. Ej booḷ 1000 ikaidik kōn kwōkwaḷ eṇ wōt, ejjab kōn jabdewōt. Keememej bwe ikaidik ejjab kea kōn 100 eṃṃaan remaroñ ettōr ikōtaer. Ak kōn kwōkwaḷ eṇ wōt, ek eṇ ej maroñ kọjik, men eṇ rej ba ia eṇ. Im ej booḷ 1000, 1000 ikaidik iuṃwin wōt maroñ eṇ an ekwōkwaḷ eṇ me kwōj doḷọk ñan joñan ṇe epād ilo kañūr ṇe aṃ. Eḷaññe kwōj jutak im dān ej pād tok ioon aeraṃ, kwō doḷọk ekwōkwaḷ eṇ ñan ioon ettūṃ im 1000 ikaidik eṇ ebooḷ ilo kwōkwaḷ eṇ rejāmin ḷe. Juon ṇe men in kabwilōñlōñ ikijjien eọñōd. Itok ñan jibukwe. Bukwi bukwi ke rej mej kōn ainikien dekā eṇ wōt. Ñe kwōj likkadoñe rej tūr im ear. Ar ke kwadik jeḷā bwe rej jab kea kōn wa kab armej bōktok im aolep men ko rekajoor rej jab kea kaki. Ijellọkin wōt dekā eṇ. Ekwe eọñōd in pilpil ej ṃōttan eọñōd ko rekabwilōñlōñ. Pilpil meḷeḷein kōṃṃane juon ṃweo ej ṃōj in ak jutak kake ikipin mej im pilitak mejje kaṇ eḷaññe bōkā eṇ ej peetḷọk. Kwō jāmin pilpil ilo ibūttok. Ak kwōj pile mejje ke ilo an peetḷọk, an ko bōkā eṇ. Ej peetḷọk bwe kwōj raaktak eke ṃweo eṇ jān kipin mej. Ej peetḷọk bwe kwōj raaktak. Keememej ṃōk bwe eḷaññe ewōr 1000 ek ilo an mejje eṇ ilo tōre eṇ kwōj eḷḷọke ṃweo eṇ, renaaj aolep im ḷoktok ilowaan. Kwōnaaj bōk āne 1000 ek rainin ikōn pilpil, eọñōd ṇe pilpil. Im men eo ekabwilōñlōñ in, kōnke ek kaṇ rej jab kea kōn armej, āinwōt aṃ jeḷā, a jān wōt men in eọñōd ke an rūtto ro. Reḷak loi ṇa ilo jet āinwōt reiaeae. Rekaamjak, ñe baj ṃweo eṇ wōt, emaroñ ḷalem wōt eṃṃaan rej piletak mejje eṇ, ak ebooḷ 1000, 1000 ek. Ḷōmṇak ṃōk ñe ekar jako ṃweo in ak kijakran reilōñ itak jān kapin mej. 1000 ek in ilowaan mej in ren kar keake kake er. Uwaak eo reban itok im ban. Ak kōnke eọñōd im ḷōmān ewōr wāween. Im jej eọñōd kōn rule kab kōn jejjet in bōkā ekkar ñan jeḷā an rūtto ro ad. Ejjeḷọk juon men jenañin loe rainin im ej oktak ilo nemāmein eọñōd ko ad. Eọñōd ko jej kōjerbali rainin, jej kōjerbali jeḷā ko an rūtto ro ad. Pilpil, ejjeḷọk bar eọñōd kwōnañin lo eṃṃanḷọk jāni. Ekkounaak, kwōj jañin bar lo juon eọñōd ekapeel im emaroñ kōpool 1000 ikaidik ḷọk jāni. Jibukwe, ek ṇe epen awiia ke im rej pilpil, ekwe 1000 ek ilo an mejje ilo tōre ej rọọlọk bōkā e, rej pokake wōt ḷalem eṃṃaan rej bōktok ṃweo e. Eḷaññe ekar jako ṃweo e, kwōj baj ḷōmṇak ek kein wōj ilowaan mejje e, ren kar keake ñe kijakran rekar item ijjilbulub im itak, reban. Ak kōnke pilpil, im kajoor in pilpil, ek kaṇ rej maroñ in mej im kwōj diwōki joñan wōt aṃ kōṇaan. Men ko rekabwilōñlōñ kein ilo jeḷā ko ad ṃakṃaki. Jeḷā kein jeañḷọk rujlọk rej pād. Im ilo tōre in pitōk pein bubu im jiṃṃa jej katakin epepen kaṇe reddikḷọk jān iien ñan iien. Bwe jen jab bōki wōt ko eḷḷap oṇaer im eḷap jerbali, a jen baj kajjioñ ṃōk rọọl ñan kein eọñōd ko ad, ekwōḷ ko, ṃweo ko, Kein ḷatū men 40 rot ṇe rej ba kalorọñ eko ilo rọñ bwe ren keinabōj. 40 wōr, kwōj ḷōmṇak ejjeḷọk 40 in, bwe kwōnaaj ḷak ilọk, kwōj jab ellolo wōr ioon pedped bwe eraan. Eḷaññe kwōkatu ḷọk juon aetōktōk im ukwi jān wōt bwilbwilen, ekālōñtak 200 wōr jān buḷōn rọñ. Wōr ekadik mijak bwilbwil ṇe, a ejjab mijak dāpem men ko rekaamijak kab armej. Men ko rekabwilōñlōñ kein ilo jeḷā ko ad. Im barāinwōt rekajepḷaak kōj bwe jen kōḷmānḷọkjeṇ etke rūtto ro rekar maroñ loi men kein. Bōlen edik aṃ kōḷmānḷọkjeṇ kake, ak kajjioñ ṃōk kab itok ñan Alele ñe kwōj tarpok wōt, bwe Alele en kōmeḷeḷeik eok kōn 40. Kiiō 40 eo jej katak kake jọteen in pilpil. Kwōn jeḷā bwe eḷaññe bōkā eṇ ej rowaḷọk, kōṃṃane ṃōk juon ṃweo im tuwaak kake im pile kipinmej eṇ im bōktak. Kwōnaaj ṃōñā taujin eko kwōkōṇaan ṃōñā ie. Ekwe eñṇe kar 40 eo jej kar katak ilo tōre in pitōk pein bwebwe im jiṃṃa in. Ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt kiiō. Im ilo iien in, im jaar katak kōn 40 in, jej tōmak bwe aolep ro raar roñjake remeḷeḷe.